D og C fer það beint í sentimetra. Ég ætla að skipta fólki í tíu jafna hluta eftir hæð og þá fæ ég percentæl gildi fyrir tíu jafna hluta. Ég hefði geta gert það líka hér og beðið um 10, 20, 30, 40, 50. Ég ætla bara, þetta er sama, gefa mig sömu niðurstöður. Og meðaltal, miðgildi, tíðasta gildi, engan áhuga á sömunni, ég ætla að fá staðarfrávik og variansinn. Hæsta gildi, lægsta gildi, range, spennin, það er allt í lagi. Þetta ætlum ekki að fjalla um mikið, þetta ætlum ekki að fjalla um í námskeiðinu. Ætla að fá histogram og ætla að láta SPSS tróða inn á histogrammið hérna normal kurvu. Við sjáum hérna að fólk gefur upp hæð í sentimetrum og það er tilhneiging til þess að gefa að námunda í næsta heila tug. Þess vegna er svona hátt hérna fyrir 160, þetta er fyrir 170, 180 það. Og við sjáum að öðru leyti en þessum hérna svona flökti þá er þetta nokkuð nálægt normalkurfu. Nokkuð nálægt normaldreifingu. Alveg nægilega nálægt til þess að sé hægt sé að hérna gera það sem við viljum. Það er náttúrulega ýmis frávik svo sem hérna, en þetta þykir oftast nægjala líkt normálkurfi.